Қандайсың, доске? PUBG стартта үйді күтіп отам сені. Ана неме, көріп, пияз, қалемпир, сарымсақ жеп, қойдымай сүйкеп ал, ә? Давай. Ай, кімделе шақырып отырсың үйді? Ерім ұрып қалыпты, жөтіліп шүкір адам. Коронавирусты өзінше дүрбілің үші, жөні сопиып қалғанда. Так, біріншіден бұл дары он, натыйжасыз. А екіншіден шақырған үйгі. А, точно. Озу сасып те. Ерма, қойдымай сипойлы қой, ә? Ана тешіңді жу. Так, бері қара. Кімдедір суық тиінің белгілері болса, ау үйде отырш керек. Апап жетші. Все, Ерманнан көрсен, екі жүмейді отыр дарылан, ә? Мейлі, давай. Азамат. Аннан көрі, сіз PUBG көшірбейсіз бе, чоғын өлі? Все, давайте, короче, бәқтан самығаны жүгіріп. Коронавирустың белгілері қадымки суық дейу, жай грипп дегені оқшош. Ошындықтан аларды дару айырмауы татау. Алар түшкүрі, құрғақ жөтіл, демалуының орылышы. Ошында елі діне тауының жоғыры башы жана алсыру. Егерде сізде бұл белгілер байқалса, башқадамдарға жұғыз бөй үчін алар менен болғын байланышты чектеңіз. Ору белгілері күч алса, үй бүлөлік дәргерлер тоғына, медициналық бор-бор-борғы, бейтапқаналарға қайрылып, же кенеш беру үчін байланыш номырларына чалыңыз. Қолыңызды жуыңыз, саламатта болыңыз.